Leiden to urokliwe miasto w prowincji Holandia Południowa. Ciekawostką Leiden jest zapoczątkowany w 1992 roku i trwający do dziś projekt Wiersze na Murze. Ściany ponad 100 budynków w mieście są ozdobione wierszami w różnych językach świata. Pośród wierszy niderlandzkich, angielskich, rosyjskich, japońskich i innych można znaleźć również 3 polskie utwory. Pierwszy z nich to Bajdary Adama Mickiewicza, znajduje się na ulicy Haarlemmerweg 5A. Następny to wiersz Tadeusza Różewicza Pisałem na ulicy Oude West 79. I ostatni, pochwała złego o sobie mniemania Wiesławy Szymborskiej, a znajdziemy go na ulicy Maresinge 154. Kolejną ciekawostką jest fakt, że miastem partnerskim dla Leiden jest polskie miasto Toruń. W Leiden również znajduje się ulica Zamenhofstraat. Nazwa ulicy pochodzi od nazwiska polskiego lekarza okulisty, twórcy Esperanto, Ludwika Zamenhofa. Oprócz tego Leiden to miasto o bogatej historii sięgającej średniowiecza, z najstarszym uniwersytetem w Holandii, malowniczymi kanałami, licznymi muzeami, ale to już opowieść na inny odcinek.